Wesh, c'est Kassef, d'ouvre ton volis. On passe à Le Magicien, dont ainsi parlait Zarathustra de Nietzsche, partie 4. Le Magicien, paragraphe 1. Mais lorsque Zarathustra contourna un rocher, il vit non loin en dessous de lui un homme qui agitait les membres en tous sens, comme fou furieux, et qui enfin s'effondra sur le sol, ventre contre terre. Arrête-toi, dit Zarathustra à son cœur. Celui-là, là-bas, est à coup sûr l'homme supérieur. C'est de lui qu'est venu ce terrible cri de détresse. Je peux voir, je veux voir si je peux apporter mon aide. Mais lorsqu'il a couru à l'endroit où cet homme était étendu à terre, il trouva un vieillard tremblant, l'œil fixe. Et quels que furent pourtant les efforts de Zarathustra pour le faire se lever et le remettre sur ses jambes, ils furent vains. D'ailleurs, le malheureux ne semblait pas remarquer qu'il y avait quelqu'un auprès de lui. Bien plus, il ne cessait de regarder autour de lui tout en faisant des gestes touchants, comme quelqu'un abandonné par le monde entier et condamné à la solitude. Mais enfin, après avoir beaucoup tremblé, sursauté, et s'être contorsionné et recroquevillé sur lui-même, il commença à se lamenter en ces termes. Qui me chauffe, et même encore, tendez-moi des mains brûlantes, donnez-moi les brasiers du cœur, tout de mon long frissonnant, pareil à un moribond à qui l'on chauffe les pieds, secoué par des fièvres inconnues, tremblant sous les flèches pointues et glacées du gel, pris en chasse par toi, pensée qui me vient, toi indicible, voilé, terrifiant, ô toi à l'affût derrière les nuages, foudroyé par toi en un éclair, toi et mon cœur qui me regarde dans l'obscurité. Me voici étendu ainsi. Je me tords, me convulse, torturé par tous les martyrs éternels. Attends, par toi, chasseur le plus cruel, toi, Dieu inconnu, frappe, va plus profond, frappe une fois encore, lacère, brise ce cœur. Pourquoi martyriser avec des flèches épointées? Pourquoi me regardes-tu encore? Jamais fatigué du tourment des hommes, de tes yeux divins qui foudroient, content d'infliger la souffrance. Ah, tu te faufiles vers moi. À l'heure de minuit, à l'heure de ce minuit, que veux-tu? Parle. Tu me forces, m'oppresses. Ah, tu es trop près, trop près. Va-t'en, va-t'en. Tu m'entends respirer. Tu écoutes mon cœur. Jaloux que tu es. Jaloux, pourtant, de quoi? Va-t'en, va-t'en. Pourquoi cette échelle? Veux-tu entrer dedans, dans le cœur? Monter, entrer dans mes plus secrètes pensées, y entrer? Impudent, voleur, inconnu. Que veux-tu donc voler? Que veux-tu donc écouter? Que veux-tu obtenir par la torture?
Que veux-tu obtenir par que veux-tu obtenir par la torture? Tortionnaire que tu es, Dieu bourreau que tu es, ou dois-je, pareil au chien, me vautrer sur le sol devant toi? Tout abandon, enthousiasme, hors de moi, dois-je agiter la queue pour te dire mon amour? C'est en vain, pique donc, pique encore. Pointe très cruelle. Non, pas ton chien. Je ne suis que ton gibier. Chasseur le plus cruel. Ton prisonnier le plus fier. Toi le voleur derrière les nuages. Parle enfin. Que veux-tu, bandit de grand chemin? Que veux-tu de moi? Toi que l'éclair cache, inconnu, parle. Que veux-tu, Dieu inconnu? Quoi, une rançon? Que veux-tu faire d'une rançon? Exige beaucoup. C'est ce que conseille ma fierté. Et parle peu. C'est ce que conseille mon autre fierté. Ah, c'est moi que tu veux. Moi. Moi tout entier. Ah, et tu me martyrises, faut que tu aies. Tu martyrises ma fierté. Donne-moi de l'amour, qui va donc me réchauffer. Qui m'aime encore? Tends tes mains chaudes, donne le brasier du cœur. Donne-le-moi, moi le plus solitaire. Que la glace, cette couche de glace font brûler du désir de l'ennemi. Oui, de l'ennemi. Donne-toi, abandonne-toi, très cruel ennemi. Abandonne-toi à moi. Parti. Le voilà lui-même envolé. Mon dernier et seul compagnon. Mon grand ennemi, mon inconnu, mon dieu bourreau. Non, reviens, avec tous tes supplices, auprès du dernier de tous les solitaires. Oh, reviens. Tous mes ruisseaux de larmes dirigent leur course vers toi, et la dernière flamme de mon cœur, c'est pour toi qu'elle rougeoie et s'élève. Oh, reviens, mon Dieu inconnu, ma douleur, mon dernier bonheur. Paragraphe 2. Mais ici, Zarathustra ne put y tenir plus longtemps. Il prit son bâton et toutes ses forces, il se mit à frapper celui qui se lamentait. Arrête, lui sira-t-il avec un rire courroucé. Arrête, comédien que tu es, faux monnayeur, menteur par nature. Je te reconnais bien. Je vais te réchauffer les jambes. Tu vas voir, magicien de malheur. Je m'y entends bien à montrer de quel bois je me chauffe à des individus de ton espèce. Bon, ça va, dit le vieil homme en se levant d'un bond. Ne me frappe plus, ô Zarathustra. Je n'ai fait tout cela que par jeu. Ça fait partie de mon art. Mais toi-même, je voulais te mettre à l'épreuve lorsque je te donnais cette petite preuve. Et en vérité, tu m'as bien percé un jour. Mais toi aussi, tu m'as donné une preuve de toi-même qui n'est pas rien. Tu es dur, sache Zarathustra. Ah, tu frappes durement avec tes vérités. Ton gourdin me force à dire cette vérité.
Ne me flatte pas, répondit Zarathustra, encore irrité, et le regard sombre. Comédien par nature que tu es faux. Que parles-tu de vérité? Pan entre les pans, océan de fatuité. Qu'as-tu à jouer devant moi, magicien de malheur? En qui devais-je croire lorsque tu te lamentais de cette sorte? Le pénitent de l'esprit, dit le vieil homme, c'est lui que je jouais. C'est toi-même qui as inventé jadis ce mot. Je jouais le poète et le magicien qui tourne son esprit contre lui-même. Le métamorphosé qui meurt de froid, de sa mauvaise science et de sa mauvaise conscience. Et avoue-le donc, et avoue-le donc. Il t'a fallu longtemps pour percer à jour mon arrêt mensonge. Tu as cru en ma détresse lorsque tu m'as tenu la tête des deux mains. Je t'entendais te lamenter. On l'a trop peu aimé, on l'a trop peu aimé. Que j'ai pu te tromper à ce point, ma méchanceté intérieurement, on a été toute ravie. Tu peux bien en avoir trompé de plus malin que moi, dit Zarathustra avec dureté. Je ne me méfie pas des escrocs. Il me faut être dépourvu de prudence. C'est ainsi que le veut mon destin. Mais toi, il te faut tromper. Je te connais suffisamment. Il faut toujours que tu sois à 2, 3, 4, 5 facettes. Même ce que tu as confessé maintenant ne m'était de loin pas assez vrai et pas assez faux. Faux monnayeur de malheur, comment pourrais-tu faire autrement? Tu trouveras encore tu trouveras encore le moyen de farder ta maladie si tu te montrais tout nu à ton médecin. De même, tu viens de farder devant moi, tu viens de farder devant moi ton mensonge lorsque tu as dit je n'ai fait cela que par jeu. Il y avait du sérieux dedans. Tu as quelque chose du pénitent de l'esprit. Je t'ai deviné, hein. Tu devins l'enchanteur de tous, mais à l'égard de toi-même, il ne te reste plus ni mensonge ni ruse. Toi-même, tu es désenchanté pour toi-même. Tu as recueilli le dégoût comme ton unique vérité. Il n'y a plus un mot d'authentique en toi, mais ta bouche l'est, à savoir le dégoût qui colle à ta bouche. Qui es-tu donc s'écria ici le vieux magicien d'une voix pleine de défi. Qui a le droit de me parler ainsi à moi, le plus grand qui vive aujourd'hui? Et ses yeux, un éclair vert, jaillit en direction de Zarathustra. Mais tout de suite après, il se transforma et dit tristement: Ô Zarathustra, je suis fatigué de tout cela. Mes artifices me dégoûtent. Je ne suis pas grand. Pourquoi faire semblant? Mais tu le sais bien, je cherchais la grandeur, hein. Je voulais représenter un grand homme et j'en persuadais beaucoup. Mais ce mensonge a dépassé mes forces. Je m'y brise. Ô Zarathustra, tout est mensonge en moi, mais que je me brise. Ma brisure est authentique. C'est la t'honore, dit Zarathustra d'un air sombre.
et regardant de côté vers le sol. Cela t'honore d'avoir cherché la grandeur, mais cela te trahit aussi. Tu n'es pas grand. Vieux magicien de malheur, c'est cela, ce qu'il y a de meilleur et de plus sincère en toi que j'honore. Que tu sois devenu las de toi-même et que tu l'aies exprimé. Je ne suis pas grand. C'est en cela que je t'honore en tant que pénitent de l'esprit. Et même si cela ne durera que l'espace d'un clin d'œil, à cet instant, à cet instant-là, tu as été vrai. Mais parle, que cherches-tu ici, dans mes forêts et mes rochers? Et si tu te mets sur mon chemin, quelle épreuve voulais-tu de moi? En vue de quoi m'as-tu tenté? Ainsi parlait Zarathustra, et ses yeux étincelaient. Le vieux magicien se tut quelques instants. Puis il dit t'ai-je tenté? Je ne faisais que chercher. Ô Zarathustra, cherche un homme authentique, droit, simple, sans équivoque. Un homme de toute droiture, un vase de sagesse, un saint de la connaissance, un grand homme. Ne le sais-tu pas, ô Zarathustra? Je cherche Zarathustra. Et ici, il y eut un long silence entre deux. Zarathustra s'abîma profondément en lui-même, de sorte qu'il fermait les yeux. Mais ensuite, revenant à son interlocuteur, il prit la main du magicien et dit, plein de gentillesse et de ruse, allons, voici là-bas le chemin qui monte à la caverne de Zarathustra. Tu peux y aller chercher celui que tu aimerais trouver. Et demande conseil à mes animaux, à mon aigle et à mon serpent, qu'ils t'aident à chercher, mais ma caverne est grande. Moi-même, il est vrai, je n'ai pas encore vu de grand homme. Pour ce qui est grand, même l'œil de ceux qui sont les plus fins est aujourd'hui grossier. C'est le règne de la populace. J'en ai vu plus d'un s'étirer, gonfler, et le peuple s'écrier voyez, regardez, un grand homme. Mais que peuvent bien y faire tous les soufflets de forge? À la fin, le vent en sort tout de même. À la fin, la grenouille éclate qui s'est enflée trop longtemps, le vent s'en échappe. Crever le ventre de celui qui s'enfle, j'appelle cela un gentil petit amusement. Vous entendez ça, les garçons? C'est aujourd'hui, et celui de la populace. Qui donc il sait encore ce qui est grand et ce qui est petit? Qui avec bonheur a cherché là la grandeur? Un fou seul, seul un fou y parvient. C'est aujourd'hui celui de la populace. Qui donc il sait encore ce qui est grand et ce qui est petit? Qui avec bonheur a cherché là la grandeur? Un fou seul, seul un fou y parvient. Tu cherches le grand homme, étrange fou que tu es. Qui te l'a appris? Est-ce temps aujourd'hui pour cela? Ô chercheur de malheur, que me tentes-tu?
Ainsi parlait Zarathustra, le cœur consolé, il continua son chemin en riant.